jalan-jalan ke Kuala Hulu, bermain air sambil bebersih. Wahai pemirsa, jangan beranjak dulu, karena banyak kriminal unik di OMG. Pokoknya Besti, OMG best of the best lah. Nggak nyesel nontonnya bareng Sohib dan tetangga. Besti, meski bukan atlet renang Jambi, pagi-pagi si Mansur ini sudah renangi ratusan meter Sungai Batanghari loh. Keren kan? Apalagi bak pejabat kelas tinggi, si Mansur juga dapat pengawalan polisi. Wih! Pasti pada penasaran kan, ada apa dengan si Mansur? Jadi ceritanya si Mansur ini sebenarnya adalah maling Besti. Pasti pada mengira Crazy Rich Jambi ya. Nah, aksinya di dua minimarket sempat tertangkap oleh kamera pengintai. Karenanya identitas si Mansur pun mudah dilacak polisi. Dalam melancarkan aksinya, si Mansur cukup lihai mencongkel gembok minimarket sasarannya dengan menggunakan golok. Tinggal bret-bret-bret, gembok pun lepas dari tempatnya. Dahsyat kan? Karenanya ia pun bisa dengan leluasa mengobrak-abrik isi minimarket. Selain uang tunai, beberapa barang seperti rokok dan kendaraan karyawan menjadi incaran lelaki yang juga seorang residivis ini. Hingga kerugian total keduanya mencapai 12 juta rupiah. Dengan mengantongi bukti rekaman CCTV, Satreskrim Polsek Kota Muaro Bungo Jambi pun langsung menggeruduk rumah kediaman si Mansur. Apalagi data diri dan alamatnya telah tercatat sebagai residivis dalam kasus yang sama. Haduh-haduh, kok nggak tobat-tobat, Sur? Karena kelelahan berenang, akhirnya Mansur menyerah hingga dapat diringkus pihak kepolisian yang setia mengejarnya dari pinggir sungai. Polsek Muara Bungo telah mengungkap tindak pidana pencurian dengan pemberatan atas laporan dari di dua tempat yang berada di Simpang Jambi dan Jenderal Sudirman, di mana tersangka tersebut kita amankan di Dusun Tuos Punggur, Kecamatan Bebeko. Kejam si kutu kasur, menggigit punggung sampai memerah. Sungguh sial nasib si Mansur, bakalan kembali masuk penjara. Nah, atas perbuatannya, Mansur kembali dikenakan pasal pencurian dengan pemberatan. Dengan ancaman hukuman maksimal 7 tahun penjara. Walah, Sur, tobat, tobat.